Tangkhul Baptist Church Checkon Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jishu Khrista mingli salam sādalei. Na achina khare sāsāakha, kala TBC Checkon li ngasunngai akha, ishiwui channel hili follow sāmilu. Kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida, ajawui chānkaphā hi nganārumluishitsa, saikorali sokhami ngasāranu. Ringkaphā Palm Sunday ngathor. Iwui leikashiya, khayāshi phalung kaja yaokahoma, ali otsakrumda khaleiya deacon bing, rāzangkahaiya church member, nathum saikorali i kala iwui shimkhurwui ringkaphā salam midalei. Checkon Church arui ngathorla hikathā atam samphangluishitta, Vareli ningshi kala i kala iwui shimkhurli invite sākhami vang mahāngkharar ringkaphā mingaiya. Hili rālaga ringphāmeikap kaji chi khikhala kaji tharan, Checkon hi mai kateokha chayang haira member mibing hi. Katātali vāpamkahaila leipapamdalei. Kha iwui church na da phaninglaga nathumna nguihok eina shirting eina meeting rākakā hi theilaga hi ringphāmeikap kaji akhana. Chiwui vang songai kachangkhatta, ina pastor li hāngda khaleina, ila ina pamda khaleiya apam hi tālāk kahai maningmana. Associate member sākapaina yo, meeting rākakapaina, Sunday ngathor kajida matāmana. Arui ngathor i pung 6li zatphoka, 6:30, minute 40 makāmana, ina hili kharā. I Horton number C ngalem chili pama. Shim kateonao sālaga ini preikharni pastor sākasā kala center worker sākasā eina, cho, teomeikha ithum ministry khala da reach out kasāsa kajiwui ningkaphaning, Varena chitheikahai vision kha leihaoda, Tamba apam chili school kateonao haophoklaga ministry hi haophokhaina. Glow Life Academy da school naoshinaowui kindergarten school haophokhaira, ajakum eina katamnao thumrā leidalei. Ojā kathum, ipreiva zangda, i zangda ojā phangā jira. Kha i class kakhui zang makhuimana, hithāda ministry kateokha haophokda leiya. Varena leishimi lumashanmida, ithum samphangshonsa, khaung khavā leiakha iwui shimlila rāzangda ithum ringkaphā khararchanla sāngarumsa, anytime nathum katongli welcome sādalei. Inao phangāna mai hānghaira, Reverend P Asung, ithum Asung, Asung da hoi. Pastor hi ithum Bible College li ngayur pamkasāna, ngaso tamkasāna, kala chāwui eina ngasonao sārāda, hithāda ithum otsak kharo, aja ana hili pastor sāda khalei theida, rāsamphangluishitda ringkaphā ningkashi hāngkhavai maleimana. Checkon Church hiya memories kachungkha lei. Ina mai hili teomeikha zingkum khani kathum pamkakā atam, tribal colony hili ishāmei Malungchangwuili kapamna. Kala atam kachili Imphal kākha Checkon maningla kateili mavāmana ithumva. Matailākna iramshongwui mibing hi. Da, hili memory kachungkha leipapama. Kateili ithum mapamngaimana, mavāngaimana. Chieina hi makānakha leishichinga, arui ngathorla nganao chao mathingrik yangdalaga, azak kathei awongarā, achonngarā kachungkhala theida ringphāya, ningshiya. Ili mikahaiya tuipong, naongalāvana mathāda pāmihaira Bible tuipam chi, kala arui ngathorwui thanmiva, naongalāvana mathāda thanmida khalei theida ringphāya. Choirwui laa kasā, Ojā Ringphāmina thānda khalei songai kachangkhatta, saikorali Varewui sokhami ngasālākranu. Yanglu nawui awunga rārāli. John chapter 12, verse 15. Yanglu nawui awunga rārāli. Tuiyār chi haokaphok chili mangacheealu. Fear not, daughter of Zion. Mangacheealu, Zionwui naongalāva, yanglu, nawui awunga rārāli gadha tonglaga, kaji chi ithumna chi kathei samphanga. Nathum tui hi shālaga, hiwui sentence hi shālaga, nathumwui ningli khi rāshungkhala matheimana. Iwui ningliya memories kachungkhala rāshungsaka. Nganilaga iram imei, i original i Chongdanaona. Kha ara Lungtho ramli pamkahaina. Nganilaga iramli mic system, PA system mamathāsāmana, maleisāmana, telephone mangavāsāmana. Ram alunglaiwui kaphung atonnao chili awo akhana, "Hey, akhamava luimei sira kho. Yang, akhamava ithum kongvāra kho, kharar ngahong chithāra kho," kaji khawui program, VA Hanguna tuitākhui kahai hi alunglai chili shoknganinglaga, thuivaolaga, ishāva longna, "Ai, thari valo," vaoda lei, awowui akhon shāhaira. Akhon mashoklu, khi pao, khi chānpao khala nganāsa da phazā mahunglaga lavare hap eina nganālaga, akhon chi ithum khanganā samphang, yo, akhama luimei sira ji, akhama sāva rengra ji, akhamava sipai akhavā rāra ji, o akhamava akhavā STUDC rāra ji, kaji hi awo china rāra khavao chi ithum thuishai. Iva tui hi shālaga, "Yanglu, nawui awunga rārāli," kaji statement hi pākhaliuda chiwui memories hi rāra phaningungngasak kaji dala. Yang, chieina haokaphok tuipam chili yangakhava, "Fear not, mangacheealu," chilui kaji dala hi. Yang, chiwui azing pākatāliva, "Yanglu." Aniwui contrast kala aniwui hi, "Yanglu" kaji tharanva hiwui tuiyār hi khangachee khangachamwui tuiyārla ngasāsāpai. Khi rāshokni khala kaji. Ringkaphāwui ngachān kaphā chānpaola ngasāsāpai. Khi rāshokni khala kajiwui. Kha haokaphokli chiwui vang eina chiwui statement hi mibingna matakhak haipaishina, kasui haipaishina, chihaoda haokaphok chili mangacheealu kaji eina haophok papamda leiya. Ithumna thāda teomeikha yangsa, biblically, Bible wui tuiyārli, Bible literature li, hikathāwui tuiyār "Yanglu, nawui awunga rārāli" kaji tuiyār hi kashā tharan ithumna theiki kaji chi khikhala jiakha, thāda formalities leilāk kahaiya. Yang, formalities kalāk kahaiya, kala thāda khayā kalāk kahaiya paomei akhana khavao khon, khavaowui akhonna. Hikathā tuiyār hi ithumna Bible li kapā kashā kathei chitharan, yang, King Ahasuerus, Esther wui lairikli King Ahasuerus rārāda lei kajina, "Mibingna shongfa chikālu, awunga rārāda lei, ali khorumlu," da jang, thuikhavao kathā. Chieina thāda Mordecaina makhorumna chieina ali tandi mikidala kasā, tandila mipapam. Yang, hikathāda hi formalities leilāk kahaiya, khayā kalāk kahai paomei akhana khavao akhonna kaji hi ithum khuingarokpai. "Yanglu, nawui awunga rārāli," hikathā statement hi ma declarative statement, declare kasāna. Hikathā khavao akhon hi kachikathāda reimeikap kaja, or hakkhamahā individuals, akhava akha rārāda lei kaji hila chitheiya. Thāda particular sālāk kahaiya mi akha, akhava akha, akha, hakkhamahā, reikhamathāya, kachikathāda akha rāda lei kaji hi, o, rāshokki jihaira kaji ithum theingarokpai. Biblical language awui literature tuiyār hili ithumna kapā chitharan, hikathāwui statement hi, hikathāwui tuiyār hi ithumna kathei kashā chitharan, khavao khon hiya kashāmi kachivana khikhala akhava rāshok phalungra kajiwui ningkakharik, khangachee, kakatharing leingarokser kaji dala. Bible wui thotchanli ithumna kapā chitharan, pao phungmi china "Yanglu" da kayāngli akhon hi malingting eina, chuilāk eina, iwui akhon thāda vaohaira jihairakha, yo, hiya thāda khikhala akhava shok phalung haora. Yang, chieina mibingwui ningli khangacheenala pemma, kaikhava ringkaphānala pemma, kha kaikha ningli khariklaga curiosity, yo, khi rāshokni khala jang, shākhangai, theikhangai kaji hi athumwui ningli hi pem kaji dala. Ma, Hosanna da akhonva ithum arui ngathor ringkaphāwui akhon eina ithum, Vareli masot khamiwui akhon eina ithum vaoda arui ngathor ithum vaongarumhaira. Palm Sunday kajiwui, chiwui amachuk kala amayuk sāda. Kha kashongpanava Hosanna kajiwui khavao khon hiya ringkaphāwui akhon maningmana kajina athumna. Ya, biblical language li kakhalat chiwui athishurda, yo, ili huimilu, kanmilu se, huimilu kajiwui akhonna. Varivarāwui masot khamiwui akhon expression da vao sālala, hipa hiva tuiyārwui original in its sense, kakhalatva athishurdava ringkaphāwui akhon maning kajina. Yo, ili huimilu, ili kanmilu jiakha, a hi chothaira kajidala. A hi ning siphaira. Chieina biblical context li atam chichang chiwui context liva, Jishu Khrista hi rāda lei kaji khavao khon shāda, zaktheihaoda, ali katheibingna, aya achon tangkada ta chi hakkhamahā ot kachungkhala sāchitheihaira, mi khangapeo alila raimihaira, thāda kathiyalala ringlui ngasaka, hikathā saikora khon shāda kaikhanava, yo, a rārada lei kaji eina, kaikhanava Hosanna la khavao, kha phap katābing, Jews wui thotchan katheibing, atam chitharanwui political situation katheibing, atam chitharanwui kashok kazang theilaga ningthuklāk eina khamachukbingva ringphāda vaoda khalei akhon maningmana. Ili huimilu, ili kanmilu kajiwui akhon hi athākha context chiwui athishurda Jihudinaobing hi khiwui khavao akhon khala kaji hi ithum ngahānngayi. Huikhami Proho Jishu Khrista athumli ngatangkhami Messiah rāra chi. Ithumli Rome sorkarwui eina mungda khalei ithumli suppress sāda khaleiya, oppress sāda khaleiwui eina ngatangmira chi kajiwui honpam kasā, ngarai kasāwui eina Jishu Khrista chi rāhaira kaji eina, yo, chamkhur kahaiya, khikha makhaninga mystery wui naowui shimkhur, kala Bethlehem seishimli rākapharā, chikathā mi china ithumli huimira kaji mashitsangmana kaji mi kaikhawui kaphaning kaikha. Ta khipālākhala se ithumli huimiki kaji hi, ili huimilu, Hosanna kajiwui akhon chi hi, it is a cries of the crying heart. Wuklung chapkhangachāwui akhonna kaji ithum khuipai. Ringkaphāwui akhon zangva maningthura. Ya, ithum mirinli, political situation Manipur wui, kala iwui shimkhur nawui shimkhur khayang tharan, matheimana, wuklungli ngathumda problem leihaoda, nawui individually chapkhangachā akhon, chapkhangachā wuklung, sikafu wuklung leida leini ka arui ngathor hi. Generally ithum khayang tharanva Manipur wui situation hiya, ringkaphāwui atam maningthura, raikhon raipaona puihaira. Yang, sana leipak hi sana mashokthura. Yang, ringkaphā apam hi maringphāthura. Ithum chukmajalaga, Checkon Church wui chapngachāmeikap kaji chi khilākhala arui ngathor. Or nawui individual, nawui shimkhurli mathālāk eina khiwui vang eina na chapngachālikhala. Varewui mangāli ili huimilu. Hi chang hiya, hiwui leimanpa hiya runhaosi kaja. Iya, inaongalāva inaomayara hiwui otpampa chang hiya samphanghaoni kaja. Ai, iwui mirinli hipa chang hiya sākhuihaoni kaja. Da arui ngathorna na Varewui mangāli, hiwui vang eina, hiwui pamwui eina, kha kanmilu, huimilu sai kajiwui chapkhangachāna leisāpai. Kha Jihudibingla atam chitharanli political context, thāda maringphā paput, Rome sorkarna suppress sālaga athumwui rights makhami, Jihudili yangkakhai, saikora chiwui eina, iwui Messiah huikhame, akhava rārada lei, thāda, ili kanmilu, huimilu kajiwui tui thāda, Hosanna khavāwui akhon chi, ithum arui ngathorla kashā kathei samphanghaira. Chieina pheisin hili verse hili pheisin sālaga, ithumna khiwui vang eina rārada khalei awunga chili yanglu jihaokhala kaji hi maram kathum yangluira. Ngakaoda khalei akhon, mida khalei statement, pao phungmipa hina hāngda khalei yanglu, nawui awunga rārali kajiwui tuiyār hi khiwui vang eina hohaokhala, khiwui vang eina yanglu jihaokhala kaji hi maram kathum Bible chili pheisin sālaga ithum chi yangkhavai sāsa. Khiwui vang yanglu kajikhala jiakha, rārada khalei awunga chi, kathei awungawui eina ngakhaikhang kahai awunga ngasāya. Kathei awungawui eina ngakhaikhang kahaiya, unique in its personality, in its attributes, jira yang, ngakhaikhang kahaiya awunga akha ngasāya. Bible na kahāngva mai, Hili awunga chi, Proho Jishu Khrista chi kathā Varena, a young donkey, jida leida chi. Khararnao maningmakho, a young donkey jilakho, and sat on it. Ya, thāda young donkey jilakha, Bible iwui, ESV Bible hili kahāngva. Ngakhaikhang kahai yarui katei awungawui eina ngakhaikhang kahai awunga ngasāhaoda yanglu kajina wo. Awui asak avat, atam chitharanwui awungawui asak avat, achā honlapai, arui honlapai, VIPs, top India wui akhava kathāna, o ithum richumnaowui number one citizen leida khalei president, hikathā hi rāya jiakha, iya, maningmala jang, personal copter eina, personal charter flight eina, o VIP suite li rāngarokki kajida lei hi. Yang, ina Khamlangli pastor sāda leilaga, iwui deacon akhana Palm Sunday ngathor seihā sālu cho kaji eina, ya, awo chi i leishinairu phaninglaga, ya, he Jishu, na aeroplane, tekhamatei aeroplane li tonglaga rāki kajili, kathā kathā tonglaga rāda, ya, mapen kazangmana da jang, iwui deacon akhana seihā thuisākahai. Ya, mapen kazangmana. Ya, arui honsi kaja nali escort sālaga, VIP gari tekhamatei aeroplane tonglaga rāki machila, na kathānao kathā tonglaga rāda chong, ya, mapen kazangmana, jikahai dala. Da, hina kaji theiva, rārāda khalei awunga chi, ngakhaikhang kahai awungana kaji dala. Atam chitharanwui, hakmeikap chi khayākhameikap kajiva athum sigui gari, sinā machu yeksangda, tekhamatei mi ngayurlaga, sigui gari, siguilala khamatātā, jang, raithan yarkhoga kaping kapanga china khanuk mangā shingāda zatlaga, siguina thanlaga, vao mamānlaga, kachuilaga, atam chitharan awungabing hi zatngarokki kajinava. Atam chitharanla. Kha awunga hipa hiya, tekhamatei awunga, ngakhaikhang kahai awunga, kathānao tonglaga rārāda lei kaji hiya, mibingna expect makasā, maphaning kasā, chiwui vang eina yanglu kajinava, yanglu, nawui awunga rārāli. Da hikathā kathānao tonglaga rāda khaleiya mi hipa hili nawui awunga masāngsāngai khala yo, nawui kathānna masāngsāngai khala yo. Iwui church li, ili thānda khaleiya pastor, o ili thānda khaleiya akhava paina nathumna yangkālaga khayākālāk eina matheima, awui sari sak hi natei machāla theishon. Yang, thāda yangkālaga, natei machālala, ya, mi mangal hom hāpaiya iwui pastor na kaji, Brahman sāda jang. O iwui akhavana kaji, ishāvāna kaji, ishāvana kaji, ya masāngaimana, hom hāpai, khayakpai, vaishivai. Chi sānika. Nana yanglaga role model sākapaiya mi, akhava kathāna, tamkhui shuikhui kapaiya mi kasānika. Rāda khalei awunga kathānao tonglaga rāda lei kaji hiya, hi nawui awunga sāngasakngai, sāngasakngaila kajiwui question akhana. Khalei ri kapime hiwui paophopa hina vaomalānda khaleiya khon chi, yanglu, nawui awunga rārāli, khiwui vang yanglu kaji khala kaja, a hi kathānao tonglaga rārāda lei. Nathumna thei, kathāwui kasā kavā, nathumna thei, kathāwui description, nathumna thei. Yang, mai Bible li Davidna Solomonli wungpamkhong chi shinura kaji tharan, awui raobing akhavabingli instruct kasā tuipam akha khanila khaleila leipapama. First King chapter 1 wui 33, 34 chili, ithumna kapā chitharan, laga David awungana kahāng chi, inaomayara Solomonli kathānao chili tongngasaklu jida. Kathānao chili tongngasaklu. Katei sigui gari tekhamatei akha akha chili matongngasakpaimara. Kaja, ngashitmi kahaiya awunga, naomayara Solomon hina kaji Davidna thei. Varena kapangkahai awunga sāhaoda, a hi tekhamatei awunga sāra kaji a thei, prophetically yangvālaga, kaphāva awunga akha sāhaora kajila thei. Maramva va khi, Davidna, ya nawui shim sāngaiya, nawui wungram semkāngaiya da Vareli kapo tharan, wungram chi semkā khalaira, unconditionally ali covenant mi. Nawui wungram mashāra, nawui wungpamkhong chili katang mavaila nawui naona chi pamra kajiwui hāngmarān kahai lei. Kha Varewui shim sāra kaji hiya nali machishinmana. Chithāilala machākbing foundation haophok khavai, hili darkar kasā teomeikhava, i collect sāra da Lebanon shongwui eina, katei katei shongwui eina cedar thing shāda ngakhang ngarānsanga kaji ithumna Bible li kapā samphang. Kha rānaoda ana awunga thuiphungra kaji tharan, Solomonli chi shinura kaji tharan Solomonli kathā varani chi tongasaklu, laga rāngasaklu. Mibingwui eina ngakaikhang kahai awunga akha sāngasakra, Varena ningmi kahai akhalāka kaji Davidwui ninglila chi rāshunga kaji da lei hi. Varena kakasatmira, Varena kakasora. Ma ithumna thei, Queen Shebana ali visit kasā tharan, yo, ina thei, ina shā, ina kashā, ya, ina kashā, ara ina kathei hili compare kasā tharan ya, tangkhai lāngda ina matheilāng sālamo, awunga Solomonwui tekhamatei, nawui hekhamahei. Hithāda leisāra kaji hiya, i khanā eina kashā chi tangkhaila makārangave, nawui thangkhamei, nawui thāda khayā kakā, hikathāthā hiya. Ya, i mirinlila aruihon hi awunga thāda, chikathā leipaini kaja, Solomon awunga hi iwui awunga sāngasakngainaya kajina. Awui khayā kakā thangkhamei, maningmala jong. Kha David china, avāva china ali wungpam khong chi shinura kaji tharan, tekhamatei eina maphokngasakmatei. Kathānao chi tonglaga rāngasaklu. Ya mirinli, i teomeikha ministry haophok haira, i project teomeikha haophok haira, i teomeikha dukan haophok haira, i teomeikha hi haophok haira chieina, iwui mirinli ila phaningda khalei hi, sakkashili kahak eina haophokngai kaji dala. Mikumo ithumwui khangachā, hila chila hila da ngaranpilaga thāda haophokngai kaji dala jang. Kha makharar, upai makhalei, teolāk eina mahaophokngai kaji. Ngalāngda gari tekhamatei akha losangra, shim tekhamatei sāsangra. Oh, hithāra, hithāra, hithāra laga mashākong ringphāla ya sor eina thāda business la paiya, shimkhurwui kharing kharang rāngayeila paiya, iwui ministry la pai, iwui project la paiya. Chithāda haophokngai sāra, mikumo ithum hi. Kha chi Varivarāwui kaphaning, Varivarāwui khangarān maningmana. Ha? Mai kachikathāna Varivarāna chikathā chi masāmiramana, masāmipaimana, chithāda mahaophokpaimana kaji tui maningmana. Hāngda khaleipanava, Jishu Khrista hi awui hakkhamahā otsin vākhuiura. Okathui mibingwui vang ana thimalomira, saikora hi phaningvālaga, a hi hekmaheklāk eina, tekmateilāk eina, yang pangshap chi shinlaga, okathuiwui raikhan yarkhoga awungabing thāda i masāmara kaji hiya awui ninglila chi leipapam haowa. Ithumwui ninglila chikathā chi lo sālāk eina, nemlāk eina ithum haophokka kaji hi mikumo kasāda ithum maningzangmana. Tekmateilāk, hekmaheilāk eina ithum haophokngaiya. Ngalāngda officer kasāngaiya. Ngalāngda ithum tekhamatei gari tongngaiya. Ngalāngda ithum tekhamatei shim sāngaiya. Sākashap mila leida leira khaleipava maleimana kaji maningmana kha. That is not always a God's way. Chi atam kachivali chi Varivarāwui kaphaning maningmana. Varivarāwui kaphaningva shortcut method maningmana. Awui atam apam ngavāda hithāda ya yanglu. Nawui awunga rārāda lei. Khiwuivang yanglu kajikhala sai kaja, yarui saikorawui eina ngakhaikhang kahai awungana. Khiwuivang a hi kathānao tonglaga rārāda lei. Kajina chi, kathānao tonglaga rārāda lei. I mirinli, na mirinli, mirin pheikar karphok usa kaji. Ngalānaobing, yaronnaobing, mirin shimpan rampan haophok usa kajili, ya, tekmateilāk hekmaheilāk eina haophokngai jong, mirin pheikar hi, ila chithāda phaninga. Chungkachāngna chithāda phaninga. Kha, Varivarāwui kaphaningva maningmana. Yang, nawui mirin hithāda haophokra. Solomonna awui wungpam ungkhuira kaji tharan, kathānao tonglaga rākhangasak thāda, Jishu Khristana ana khayat tekhamatei wungpam khong chi kazingramwui chi khuiura kaji tharan, kathānao tonglaga kharā thāda, yang, Matthewnala kahāngva, kathānao Varena, yang, chilāk. Ina chungmachulaga yo, Varivarā hi atam kachivali chungkhameili jisika, yang, mirin khamaho atam hi ana darkar sāhaohaida kaji hi i chukmachu. Mirin khamaho, young and energetic atam hili, i mirinli kum maku makarang sai i Varivarāli dedicate sāda awui ministry haokaphok. 18 years li Bible College vākahaina. 21 years li i preacher teomeikha haophok haira. Yang, Varivarāna darkar kasā hi, ngani chon kahai atam tharan, mirin khamaho atam hi tharan, Varivarāna chungkhamei atamli darkar sāhaohaida ithum mirinli kaji hi i chukmachu. Khararnao chungkhameina ithumwui ningli mature sāpharanu, ngalākhuipharanu, o, hithāpharanu, chiwui thili ithum pastor, chiwui thili ordain sānao, chiwui thili ali seba kasā, saikora hi, hikathāwui system hi, kaphaning hi leingarok sāra. Kha ina hāngga, yang, Varivarāwui tuili pheisin sālaga, Varivarāna darkar kasā hiya khanuithot. Varivarāna darkar kasā hiya a young donkey. Miwui eina ngakhei khangkahaiya. Mina nali mangkhamei thāda khuisālapai. Mina nali mathangkhamei thāda khuisālapai. Mina nali lo sālāk eina phaningsālapai. Otpam chiwui vang eina, nawui ara otsak chiwui vang eina kha Khristawui vang eina khayākhameikap kajila ngasāra. Kachikathāwui vang khuili pamlāk laa sāki kaji maikashila ngasāsāpai. Kachikathāva nali chowkidar sāngasāhaowa da, nali deacon sāngasāhaowa da na, ai, mai makāmana, church li hikathā position mida da phaningsālapai. Kha Varivarāwui mangāli khayākhameikap kaji chi ngasāra. Yo, tekhamatei wungpamkhong shimli pamki sārukliya, Prohowui shim khamayonnava phāmeiya, Prohowui shim mayonthāga kaji hāngkahai lei. Varivarāna darkar kasā hi, yo, mirin khamaho atam hi ana darkar sāhaohaida. Ithumya mirin, miwui rao sāzā sāzā, miwui seba sāzā sāzālaga, mirin khamaho yang pangshap leilaga, lastly retire sāhaira kaji eina, i Proholi seba ungsāra, Proholi otram ngathāra da ungkasā hiya, ya, nguiki jihaida kajina iya marakhali, i kaphaningli chang. Kha na mirin khamaho atamli na khi sā, na khi sāsāhao. I khalatta wungram, i khalatta wungpamkhong semkahaola. Ara mirin retire sāhaira, government la madarkar thura, society nala madarkar thura. Kaji tharan ithum church na ngamukhuilaga shichinra kaji hiya, hila khikhala chang kaji hi marakhali i question la sāi. Chikathā mi kachungkha lei kajila maningmana. Thāda i khalatta kaphaning, i khalatta chukkhamathāna. Varivarāna darkar kasā hi a young donkey kathā hina wo. Mirin aso alep khaung tharan, mirin khamaho chi tharan, Varivarāna darkar kasā chi hilāka. Chieina rārāda khaleiya awunga hi khisāda ali yanglu jihaokhala. Khikhala chila a hi ngakhei khangkahaiya awunga sāya, kathā katong china sākhina. Yaruiwui eina khangatei chi, kathā katong china sākhina. Kakhane ali, khi maram eina ali yanglu jihaokhala. Rārāda khalei awunga hili, khi maram eina yanglu jihaokhala jiakha, marānbingna. Rārāda khalei awunga chi marānna, marānbingna hāngmarān kahai chi ungshung ngasaka. Pāshok kahaiya Varivarāwui tuipam chi marānna hāngkahaiya de. Zechariah chapter 9 verse 9 chili mathingrik hānglāka. Yanglu nawui, mangacheilu he, Zionwui naongalāva. Yang, kala nawui awunga rārāli kathā varāli tonglaga, Zechariahwui atamli marānva hina hāngmarān kahaina wo. Awui atamli politically, ya, religiously, kala shimkhurrinli pung pālāk eina leikasā, raikhonna puikasā, ot akha kasāla sāteitei eina leikasā, hikathāwui otshot saikora hiwui alungli kachihān ringkaphā khamathānwui tui hi khamina. Yang, chiwui vang eina, mangacheilu Zionwui naongalāva, yanglu nawui awunga rārāli. Te ili hikathā kachihān, ili hikathā ringkaphā tui milaga, iwui awunga kathā tonglaga rārāda lei kaji hiya, tami kaikhana mashitsang kaji dala. Marānvawui tui hiya khi tui khala se, kapā thāya kaji dala atam chitharan, mina ngashimshilui kaji dala alila. Marān khamiwui awunga hi katang mobile wungpamkhongli pamra, kala nawui wungram chi Egypt, ara Northern Africa, Egypt chi tāshunglaga, ara Mesopotamia ngalei vāshungra. Ithumwui arui honthotli hānglu jiakha Iraq eina Iran chi kāshunglaga, azing tākhameiya Northern Egypt, aruihonwui Northern Africa chi tāshungra kaji, ningmi kahaiya wungram hiya kali vāhao kaji hi mibingwui question na kaji dala. Laga ana tekhamatei yangpangshap military power eina rāni kaji da, kathānao tonglaga rāra hi, marānvana hāngda khalei hiya, kachikathā tuila khala da mi kayākhana mashitsangsāmana atam chitharan. Kha hiwui John kapimi hinala chi horzakta quote sālaga, yanglu, nawui awunga rārāli. Chi hāngmarān kahai china matheimala, aja ithumwui mikthāli, ithumwui mangāli rāshung kazang haira. Ithum mangāli rāshungkazang haira. Chiwuivang ali yanglu kajina. Ithumwui miktāli fulfill sāda lei kho. Ithum mangāli ungshungda lei kho. Kathā varani tonglaga, rāra da hāngmaran kahai chi, Zechariah marān hāngmaran kahai chi, ithum mirinli rāshung kahai ya. Ya. Bible na hāngmaran kahai saikora chi rāshok maman, rāshok mamanra, kaikha marāshok kanranga, kha rāshokra katonga hi rāshokra. Ithum mirinli chi shitkasang mashitkasang chi, ichā khalatta individual na chiva, shitkasang akha sāda ithum mashitsangserra. Kha mashitkasanga, Bible li mashitkasanga mibingnava mashitsangra kajidala. Ili huikhame, ili sākhavā Varivarana kathānao tonglaga rāra kaji, mashitsangra kajidala hi. Ithum Vareshibingva shitsanga da, lamsam eina thāda hāngkā mamanmara. Kha mashokrang kaji saikora chi shokra. Mashok kahaiya, fulfill sākahaiya maram china, ngakhaikhang kahaiya awungana kajinava. Chiwuivang ali yanglu kajina. Rārāda khalei awunga hi. Nawui mirinli, ithum mirinli, thangkha mathangkha, ya, inaomayarali, inaongalāvali, iwui shimkhur hithāda okthuingai chong, hi rāshoksangngai chong da, arui hotnada khalei, mazangli khala, zangserda leira. Naongarāwui vang. Kala na khalatta naongarāwui vang maningla, ina thānlaga iwui shimkhur, atam akhali hithāda okthuingaiya, hithāda rāshoksangngai da, na hotnada khalei. Prophetic sālāk eina, vision leilāk eina ot manga arui khuida khalei hi, leiserda khaleina. Chikathā kachihān akhawui alungli ithum hi okthuida khaleina. Na iwui seihāva, Jishu Khristana hāngmaran kahai saikora ungkashung chithāda, iwui nawui mirinlila phaningda khaleiya, chukmajada khaleiya, arui plan sāda khalei saikora chi ungshungmilu kaji hi ithumwui seihā ngasāki kajina. Thangkha mathangkha ungshung ngasakmilu, he Varivara. Iwui mirin hithāda leikasā, hotla thāda chuitālaga leikasāwui eina, teikhamatei mathingrik ashon shon shokda, iwui shimkhur, iwui mirin, aton chili, kachuiya chili khangkāmilu kaji hi, chi ithumwui shitkasang sāki kajina. Maran kahai saikora chi ungshungda leite, hiwui awungapa hi. Chiwuivangna, kapemena, maranpana vaoda khalei hi, yanglu, yanglu. Ithum khipāli yangusi do? Na kharali yangki kajila, na prevali yangki kajila, na naomayara officer pa chili yangki kajila, na rihā pheisā kasinga pa chili yangki kajila, nawui shangnao ramnao tekhamatei, shangnao ramnao ngamhaoda, reihaoda, ngamhaoda, ali yangki kajila. Yanglu, nawui awunga rārāli, khiwuivang hāngmaran kahai saikora hi awui mirinli ungshoka. Chiwuivang ithum ali yangsa kajina. Khrista chili yangsa kajina. Kakathumali, yanglu nawui awunga rārāli, khiwuivang ali yangusi do? Hāngda khaleipanava tuipam chi ithumna pākatā chitharan, rārāda khalei awunga chi, yang rārāda khalei awunga chi, manglā kala phasā khanini shimānda khalei bingli leishida huimi. Rārāda khalei awungapa chi, shimānda khaleiya, manglā phasā khanini shimānda khalei mibing chili huimi kajidala. Chieina ithumna chi pātākha, John chapter 12 wui 17 chilila ithumna khayang chitharan, khi do hāngda khalei chi, 17 chili, "The crowd that had been with when he called Lazarus out of the tomb and raised him from the dead continued to bear witness." Rāda khalei ashangvabing chi Lazarusna chi khurpamwui eina thilaga Khrista china ringlu da kakaso, ringkashok atam chitharan, matakhak eina, yang, theikharumma, yangkhangarumma, witness, sākhi mikashapa mibing china wo, ali ngayurda khalei chi. Yang, chieina nathumwui rārāda khalei awunga chi yanglu. Phasāli thida khalei khipāni Lazarus. Manglāli thida khalei khipāni Lazarus, kala awui shimkhur. China represent kasāva, okathui mibing hi ithum hi. Manglāla phasāla thilaga leiserda khalei. Manglāla phasāla ngatangkhui khamishapa, huimi kashapa. Yang, akhava tekhamatei akhava chi rārāda leiya, yanglu kajina wo. Lazarus khararchan nathum thei, kathākhala kaji chang, kala awui shimkhur khararchan teomeikha ithum Bible li samkaphang chi ithum thei. Ina chi explain matarka. Kha ithumna theiki kaji pava, okathui mibing hi, okathui mibing hi, ina zangda ithum hi, phasāla, manglāla thida khaleina da khuipai. Thida khalei mi chi, khipāna khangmathot shapra. Pida khalei mi hi, thot mathothiya kajiwui chānjam maleiakha mathotpai. Hunakhawui thili, pung akha khaniwui thili, makasoi thāda ngakarthuimara, pirek sālapaiya, kala pida khalei mipa chi. Kha kachangchangda phasā eina thichao kahai mi hiya, mathotlala mathuiluimara, iya, ishāvā thikahai chi, thāda ngatei sāda khalei thā chi, thāda ringluira, ishāvā mathipaimana kajiwui ning lei kajila, kha maringlui kaji chang. Ya. Maringkaphā chi, kachihān saikora shimānkahai. Room tamang tingkahai room chili zanglaga, charfunao makhalei, khamongla makhalei, light kahornao, samphanglik khanao eina makathei mirin, kachihān shimānkahai thāda, ishāvā thikahai tharan, iwui ningli chi rāshungda. Yang, iwui ningli chi rāshunga kajila, kachihān makhalei thāda. Khristali khuizang thang, chiwui ning kathu, chiwui kachihān makhalei, chiwui sipkasā, chiwui tamang tingkahai mirin chiwui eina, Khristana ithumli wuklung chili, iwui wuklunglila kahor chi khuirāmida. Ya, thilala thangkha ringshokra jimo. Thilala thangkha ana huikhuira jimo. Kajiwui kachihān chi mihaoda. Chiwui ringkaphā, kachihān, ningkahak, ningkhalum chi ana sangkhami. Rārāda khaleiya awunga chi, khiwuivang ali yanglu da ngakao haokhala, khiwuivang ali yanglu da vaomalan haokhala, kaji tharan, thida khaleiya manglā kala phasā khanini ana huimishapa. Maram pava example hilila mihaida lei, thida khalei Lazarus chi ringshok ngasakda leite. Thida khalei Lazarus chi ringshok ngasakda leite. Ya, ishāmei, mati thang kāhailaga va, kathum thang lānghailaga va. Ya, cho, nganamshiura, machihose, chikhur chi mashoase. Khristana chi kasoda, Lazarus li kakaso chitharan, kharinga manglā chi, kharinga phasā chi miluishitda ringkashokwui khararchan chi ithumna kathei kasā samphanga. Nawui mirinli, iwui mirinli kachihān maleilākla okthuida khalei mi zangla, ya, inaomayara hi hānglala makhuithura, ari arai kashaina kapā khayongna, yo, iwui mirin inaomayara himang kazangida, ali tekhamatei mi akha semra da ina chihān sāya, kha mamayāthura kaji mila leisāla. Inaongalāva hi pāchang hiya, ali i hithāng sāngaiya, kha upai maleithura kaji, kachihān shimānkahai thāda leila, nawui mirinli. Iwui mirinli, zingkum mava or hiwui opam hiwui vang eina, iwui mirinli pheikar kha khuira, kha ara i kachihān maleithura kaji leisāla. Ithum chikathā kachihān shimānkahai, mangā makhui kathei, tamang ting eina leikahai thāda, na iwui mirin leisākha maningmana. Hili yanglu, hili sākhi mihaida lei. Lazarus kathiwui eina ringluishit khangasaka, rārāda khaleiya awunga chili yangtirakha, chiwui kachihān chi ithum samphangra. Chiwui vang eina kapime hina, Varewui laa sākahai hiwui kakapi hina, yanglu, nawui awunga rārāli. Khiwuivang khala jilaga, okathui saikora awungabingwui ngachaili ngakaikhang kahaiya awungana. Kathā tonglaga kharā china sākhina. Kakhaneli awunga chi marānbingna hāngmarānkahai saikora chi horzakta ungshung khangasak. Example, marān Zechariahna hāngkahai chi, Johnnala chi quote sāpapama, pāshokhai chi, Matthewnala chi quote sāpapama. Kakathumali, khiwuivang ali yangsi, ithum yangphalungki kaji chi khiwuivang, manglā kala phasā khanini shimānda khaleibing chili, a huimiya, ringluishit ngasaka. Lazarus thilaga ringkhalui china sākhina. Chiwui vang eina, rārāda khalei awunga chili, Khrista chili ithum yanglaga, ithum mirin hi okthui phalungra kaji hi, kashanaka arui ngathor, nathum saikora mangāli mikahaiya tuipam chi, chithāda kashirda hāngkhangaina. Varena somida, Checkon Church, Pastor Ministry, Deacon, member saikora, malingkhameiya, nathumna ithumna ningchāngda khaleiya court wui case hila khayui yangsāra, ithum Khristali yangakha, ithum yuilākra, Varena somiranu. Ningshilāk haira.